Baengh orn mienh muoz, yie mbuo ih hnoi yiem naaiv Portland, Oregon naaiv, niouv jienv cie mingh Seattle. Yie naaiv mingh buo norm ziangh hoc oc. O, naaiv siepv deix nyei oc, 65 oc, 70 nyei dorngx. Norm domh cie naaiv tor ga'naaiv, fungx ga'naaiv maaih deix ga'naaiv nyanc, ga'naaiv longc la'haaix, jaa-sic la'haaix. Yie mbuo taux ndaamv-jauv dingh jienv maaiz ga'naaiv nyanc. Yie mbuo saauh norm cie fai gouv norm cie i hnoi 165 ndorn naaiv, cie dorn naaiv oc. Naaiv se Chick-fil-A naaiv. Dongh naaiv naaiv, maaic jai zin daaih, maaic njuov, maaic camv nyungc nyei. Yie mbuo bieqc freeway loh. Bieqc Seattle, ninh gorngv Tacoma, Seattle nor wuov. Naaiv taux fatv deix Seattle naaiv, cie camv aqv. Seattle naaiv se yiem Washington State oc. Mbuo gorngv Washington Saengv nor. Yie mbuo taux Seattle daaih loh, mangc gaax downtown. Yie se biauv tapv-tapv nyei, kuh mangc sutv. Ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei cie camv gau bun meih mbuo mangc. O, gengh cie camv haic oc. Yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung yaac mv maaih wuov cie ndortc camv yaac cie camv. Janx-Zei Guoqv cie ndortc camv dingc se. Yie ziux deix fangx ndau, haaix ni maaih nyanc nyanc ni. Yie mbuo bieqc norm laanh njuov wuov. Mangc gaax naaiv. Jessica, can you pick up this stuff here? What? You want this? Oh, this? Oh, I'm sorry. What is this? She said it's a pandan with coconut. Gaax enjoy yie mbuo maaih biaa daaih naaiv nyanc donx hnaangx laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo nyanc hnaangx loh. Yie mbuo nyanc hnaangx loh. Yie sangx hnaangx camv nyei. O, naaiv nyei noodle. Kuv nyei mangc gaax. Kuv nyei, zanc nziex mangc gaax kuv nyei oc. Mangc gaax kuv nyei haiz mangc gaax. One more small. Oh, you got it? Okay. Noodle small. Okay, maaih large noodle gaengh taux. Lamh deix nyanc ziaqv. Da'yietv nzormc taux daaih loh naaiv, mv nyungc mv bei. O, ga'soix cauv daaih, jai cauv daaih, mv hiuv naaic ga'pau hnangv nor mv buatc jiex. Yie mbuo dingh norm hotel naaiv nzueic nyei janx, janx camv gorn mienh muoz. Hyatt naaiv. Ninh mbuo bieqc nyei Jessica caux Angel. Zanc naaiv hotel gu'nyuoz haaix nor naaiv mienh muoz. Nzueic nyei. Naaiv yietc muonz nziex haih taux nyaanh cin naaiv fu'jueiv gorngv. Gorngv deix naaiv jaaix naaic yie mv bueix oc. Yie bueix yietc muonz wuov 60 ndorn duqv oc. Naaiv bieqc Janx-Taiv la'haaix daaih wuov maaiz ga'naaiv nyanc. Mv baac mangc menu ga'naaiv nyanc mv bei miev. Egg roll. Mv maengx wuov nyungc coffee. Coffee. Mv deix naaiv ga'soix nyei ga'naaiv oc. An ga'soix wuov. Naaiv norm naaiv vegetable noodle. Naaiv yie nyei oc, lai torng, noodle lai torng. Wuov daaih beef. Mv norm naaiv beef. O, kuv dienx nor mangc daaih. But you can't have it. Nyanc jienv nyei deix baav nyanc jienv. Yes, I can. Nor nzunc naaiv, liuz dangh ninh nyanc oc. Brown rice. Hnangv. Norm naaiv special maaih douz nyei naaiv. Naaiv soup oc, torng. Sui nyei mv bei, mv bei. Seattle. O, se biauv zietc, naaiv tauv qiex zuqc tauv cuotv. Yiem naaiv downtown domh zingh, Seattle domh zingh gu'nyuoz naaiv. Hnangv nor oc mienh muoz. Ziux deix bun mienh muoz mangc gaax norm jauv mbaengx mbaengx nyei. O, hlang deix. Jauv mbu'ziex naaiv? Doll $20? That was 25. O, nzueic douz. Da'biangv? Look at this one, Dad. Wow, that one's pretty. Biangh hnangv camv daaih dorng hnangv nzengc. Naaiv biangh hnangv oc. Wow. Ga'jaax jaax camv, ga'sie sien-sien nyei, camv sutv jaax. Da'maaic biangh. Mienh muoz aac, ga'sie janx camv diex naaiv. Ga'ndiev maaih, gu'nguaaic maaih. Cie jorqc nzoih, ร้านอาหาร, ziex nyungc, ga'naaiv nyanc, ga'naaiv haaix nyungc yaac maaih nzengc aqv naaiv. Daaih yangh jauv yiem naaiv downtown janx nyei maaic naaiv dorngx naaiv. Guaa maaic ziex nyungc. Yangh guaa haaix nyungc yaac maaih oc. Naaiv. Smells so good, Dad. That smell good, huh? Beiv nyanc duqv naaiv. I can eat this one. Leftover frozen pizza. I wanted to go to Piroshki, but the line was too long. So Mango, wow. I'll just go there. Huge mango. Wow, they're big. Two, What's this two for seven. Oh, lychee. Lychee. Wow. One white peach for Lola. Sure. Jueiv nqamv morh naaiv, nziuc nqamv daaih liuz nduov naetv njongc wuov. Yuv, mangc gaax naaiv. Naaiv dongh haaix dauh naetv nzoih nqamv aqv naaic? Aav? Mv zeiz dongh naaiv. Aa, ndaaih nqamv naaiv. Mangc gaax naaiv mienh muoz naaiv. Nziuc nqamv naetv njongc naaiv, haaix dauh taux daaih nziuc nqamv naetv naaiv naaiv. Oh my goodness. Nziuc nqamv naetv njongc. What? Uh-huh. That's a jiex, jiex. Anywhere. Dad, there's some down there. You wanna stick it down there? Got it? Yep. Nziuc nqamv naetv njongc. Farmers market. Yeah. Janx camv diex ga'sie. Camv cuotv nor. Ndau daaih daaih nziaaux janx, zungv daaih zungv daaih zungv daaih zungv naaiv ninh gorngv. Janx camv diex se naaiv downtown, domh building hlang sun aqv. Norm, mv duqv jiex jouh ndiev ninh hnoi. Daaih maengx mv jangx ziux, nzunc maengx yie la'gorngv jiex jouh ndiev ziux, yeah, recording. Mv baac mv jiex jouh ndiev. Dangh mangc gaax jiex mv jiex naaiv mv buatc jiex. Camv diex cie geh. Sien-sien nyei. Maiv dorngx ziux kungx ziux naaiv cie hnangv oc. Yiem naaiv Seattle deic-bung. Yiem Seattle nzuonx taux naaiv biauv lo, taux Portland naaiv, Oregon naaiv daaih. Aav lamh taux dorngx lo. Naaiv taux naaiv Iu-Mienh Baptist Church naaiv, yie mbuo yiem naaiv. Nzuonx taux biauv lo naaiv. Zorqv ga'naaiv cuotv cie loh taux biauv daaih laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jienv baengh orn nyei mingh, baengh orn nyei nzuonx taux biauv, laengz zingh.